pandai mambaokan diri, harimau banyak nan di dalam, kambiang juo dikaluakan. Yang kaduonyo, mungkin kato urang awak balari-lari. Artinyo, kito lah dulu masyarakat tinggi sagantiang, mungkin ndak kolok lai untuak bajalan basigageh, atau balari-lari ko, perlu kami sampaikan kapado kito basamo. Maksudnyo balari-lari, walau baa bana kaadaan huru-hara, surang pangulu karano suatu hal bagi pangulu talarang untuak balari-lari, apolai balari kancang-kancang. Nan katigo, itu maninggiang atau mamikua baban nan indak patuik kito pikua salaku pamangku adat. Nan kaampek, tantangan bagi surang pangulu, itu kato urang, ibaratnyo mamanjek kayu, mamanjek kayu nan tinggi-tinggi. Itu untuk ibaratnyo. Mungkin bisa diterjemahkan kapado hal yang lain. Itu sampai itu ado pulo babarapo hal, bukan hak pangulu, kito pamangku adat. Itu mamatuahi suatu permasalahan sacaro tegas dan tepat dan batujuan baiak untuak kepentingan kaum, namun indak maninggakan unsur musyawarah dengan seluruh anggota kaum. Jadi, apo pun masalah, ndak bisa pulo maambiak keputusan langsuang sabalun kito adokan musyawarah dan mufakat di dalam kaum awak. Yang kaduo, mampunyoi sawah kagadangan. Ko sawah kagadang ko sasuai jo situasi jo kondisi keadaan di masing-masing kaum. Karano tugas pangulu ko cukuik sibuk atau cukuik barek, kito salaku pamangku adat, baiak urusan ka dalam maupun urusan kalua dari kaum awak. Jadi kito ko ndak doh, kalau sacaro kininyo, sijajariahnyo ndak doh dari nan lain katiko kegiatan. Jadi kok ado dari kaum manyadiokan sawah kagadangan iko labiah rancak disadiokan oleh kaum untuak niniak mamak awak. Laki itu mamparoleh hasil ulayat atau pangulu pado suku dan nagari, jo mampunyoi hak untuak mandapekkan hasil ulayat, ulayat suku dan nagari, ka rimbo babungo kayu, ka sawah babungo ampiang, ka lauik babungo karang. Inyo nan baitu ko mungkin bisa diterjemahkan atau salaku pamangku adat. Nah, itu berkewajiban kito. Itu manuruik anjuran nan luruih, yaitu sesuatu nan akan dilaksanakan oleh pangulu, hendaknyo adalah manuruik garis-garis kebenaran nan alah digariskan oleh adat. Pangulu kewajiban untuk tidak menyimpang dari kebenaran, dan kebenaran itu dapat dibuktikan sesuai kato adat. Luruih manahan ciliak, balabeh manahan cubo, ameh batuah manahan mulia. Manempuah jalan nan basa, yaitu peraturan-peraturan yang harus dilaksanakan dalam kehidupan masyarakat dan indak buliah manyimpang dari yang telah digariskan adat, yaitu balimbago batupak di balakang. Mamaliaro arato pusako, warih nan dijawek, pusako nan batolong. Mamaliaro anak kamanakan, siang mancaliak-caliakkan, malam mandanga-dangakan. Barubah basapo, batuka baanjak, ilang bacari, luruih basalami. Salanjutnyo tu nan dilarang dek kito salaku pangulu, ko mungkin sabagian sajo nan kami sampaikan. Tasuntiang di bungo kambang, manikahi wanita yang sadang bersuami. Itu baiak sacaro agamo tantu lah dilarang. Tamandi di pancuran gadiang, manikahi orang yang dilarang oleh adat dan syarak. Tapanjek di lansek masak, malakukan dosa besar. Dosa besar tu awak lah tahu, apo pun ndak paralu lo kami uraikan. Takuruang di biliak dalam, itu malakukan zina. Sanksi tarhadap larangan dan pantangan pangulu adalah gadiang bapiuah, balang bakikik, buntuang baambuih, kumuah basasah. Artinyo, pangulu yang barsangkutan diturunkan dari martabatnyo sabagai pamimpin kaum. Jadi, itu mungkin sayo ingatkan pado kito basamo, tugas dan kewajiban kito selaku yang di masyarakat yang perhatian di dalam persatuan. Kami yakin, itu adalah mengingatkan pado, karena lah ado dalam kito masing-masing. Nah, kito mengingatkan, mudah-mudahan pokok bisa dipegang di kito nan basamo selaku pangulu adat. Baiklah, angku-angku yang kami hormati, yang baru dilantik. Karano biaso manuruik adat, setelah ijab kabul atau ado sikat taklid nan harus kito ucapkan sebagai urang yang telah mengakad nikah. Itu sumpah jabatan selaku pemangku adat. Itu kami tolong diikuti itu dek nan baru kami angkek. Dan kito sebagai nan basamo juo mangingek apo nan telah kito ucapkan sawaktu kito diangkek dulu. Kami pemangku adat Payuang Datuak Majalelo. Kami pemangku adat Payuang Datuak Majalelo. Dengan ini berjanji. Dengan ini berjanji. Satu. Satu. Kami akan mamaliharo anak kamanakan. Kami akan mamaliharo anak kamanakan. Kok siang maliek-liekkan. Kok siang maliek-liekkan. Kok malam ka mandanga-dangakan. Kok malam ka mandanga-dangakan. Kami akan mamaliharo arato pusako tinggi. Kami akan mamaliharo pusako tinggi. Indak ka manjua jo manggadaikan. Indak ka manjua jo ka manggadaikan. Kecuali basuo manuruik adat. Kecuali basuo manuruik adat. Rumah gadang katirisan. Rumah gadang katirisan. Gadih gadang indak basuami. Gadih gadang indak basuami. Mayat tabujua indak bakapani. Mayat tabujua indak bakapani. Adat nan indak badiri. Adat nan indak badiri. Kami akan mamaliharo. Kami akan mamaliharo. Dan malaksanakan adat di limbago. Akan malaksanakan adat di limbago. Adat basandi sarak. Adat basandi sarak. Sarak basandi Kitabullah. Sarak basandi Kitabullah. Sarak mangato. Sarak mangato. Adat mamakai. Adat mamakai. Kami akan bertindak adil. Kami akan bertindak adil. Terhadap anak kamanakan. Terhadap anak kamanakan. Kok tibo di mato indak ka bapiciangkan. Tibo di mato indak bapiciangkan. Kok tibo di paruik indak bakampihkan. Kok tibo di paruik indak bakampihkan. Kok tibo di dado indak ka babosongkan. Kok tibo di dado indak babosongkan. Kusuik ka manyalasaikan. Kusuik ka manyalasaikan. Karuah ka mampanjaniahkan. Karuah ka mampanjaniahkan. Kami akan mambina anak kamanakan. Kami akan mambina anak kamanakan. Jo adat basandi sarak. Jo adat basandi sarak. Sarak basandi Kitabullah. Sarak basandi Kitabullah. Dengan melalui. Dengan melalui. Kegiatan di pasukuan. Kegiatan di pasukuan. Seperti arisan pasukuan. Seperti arisan pasukuan. Minimal. Minimal. Satu kali sabulan. Satu kali sabulan. Yang bergiliran dari rumah ke rumah. Yang bergiliran dari rumah ke rumah. Sarato manjago. Sarato manjago. Korong jo kampuang. Korong jo kampuang. Sampai koto jo nagari. Sampai koto jo nagari. Kami akan selalu. Kami akan selalu. Ikut serta dalam kegiatan kerapatan adat. Ikut serta dalam kegiatan kerapatan adat. Kegiatan sosial. Kegiatan sosial. Dan pembangunan di nagari. Dan pembangunan di nagari. Kami akan saadat salimbago. Kami akan saadat salimbago. Ragi sakambang samo dipakai. Ragi sakambang samo dipakai. Cupak satagak samo diisi. Cupak satagak samo diisi. Limbago samo dituang. Limbago samo dituang. Indak mangicuah jo mandayo. Indak mangicuah jo mandayo. Indak manguntiang dalam lipatan. Indak manguntiang dalam lipatan. Indak manangguak di aia karuah. Indak manangguak di aia karuah. Indak mamapeh dalam balango. Indak mamapeh dalam balango. Indak manjadi musuah dalam salimuik. Indak manjadi musuah dalam salimuik. Ka bukik ka samo mandaki. Ka bukik samo mandaki. Ka lurah ka samo manurun. Ka lurah ka samo manurun. Kalau janji tidak ditepati, kalau janji tidak ditepati, ikrar tidak dimuliakan, ikrar tidak dimuliakan, mako kami, mako kami akan manarimo, akan manarimo hukum, hukum yang berlaku, yang berlaku, baik menurut adat, baik menurut adat, ataupun agamo, ataupun agamo. Paninjauan, Paninjauan, 6 Juli, 6 Juli, 2022, 2022. Kami yang berjanji. Kami yang berjanji. Pengulu. Pengulu. Setri Datuak Majalelo. Setri Datuak Majalelo. Panungkek. Panungkek. Jepri Datuak Sidi Rajo. Jepri Datuak Sidi Rajo. Selaku imam, Jamaldi Imam Marajo. Selaku panungkek, Harjoni Kali Rajo. Diketahui atau mengetahui. Diketahui atau mengetahui. Kapalo Suku Tanjuang. Kapalo Suku Tanjuang. S. Datuak Bandaro Mudo. S. Datuak Bandaro Mudo. Ketua KAN Paninjauan. Ketua KAN Paninjauan. Yang diwakili oleh wakil ketua. Yang diwakili oleh wakil ketua. A. Datuak Parpatiah. A. Datuak Parpatiah. Ado pena di tu. Ah, ko lai. Oke. Dulu tanda tangan partamo ko di musajik yo, Ngku. Surat nikah kan. sampaikan babo, karano lah salasainyo palantikan dan pangangkatan Ungku salaku angku adat, mudah-mudahan Ungku usaha bana bisa manjalankan tugas sasuai dengan aturan adat yang berlaku. Barang, Ungku pakai juo, Ungku laki pakai juo, tu. Iko, iko.